Nah, aku dak nyesel main Facebook lah nak 10 tahun, tiap minggu dapat betino belagak-belagak. Hari ini janjian samo cewek yang namonyo Asi. Kalau aku jingok ini belagak, cantik, wong beduit pulo caknyo ini. Caknyo ini jolah, kopi darat hari ini caknyo ini jodoh aku. Iya, alangke luat aku. Lanang men cak ketek, betino cak benang abut. Aku be ado jugo belagak. Nah, jodoh aku ini belagak, jodoh aku belagak. Cak dak denger pulo. Gaya bae bagus, buntu pastilah. Nah, pesan minum pulo. Mas, meja ini jugo duo ikok lagi. Yo, dang main ni lah ye. Untuk cewek aku sikok, untuk aku sikok. Eh, salah, gebetan aku. Duo, yo, duo ikok. Yo. Untuk jodoh aku. Dak tejingok, dak sebanding kuraso. Nah, jingok dulu jodoh aku, oi. Nah, makasih, Mas. Ini untuk aku. Sini, sini. Nah, makasih. Tinggal nunggu gebetan aku ini nyampe. Ngapo samo lanang? Oh ya, adek. Agek aku kenali dengan kawan baru aku. Adeknyo, ini adeknyo pasti. Halo. Halo, Asi. Duduklah, duduk, duduk. Eko ye? Ferel, yo. Eko yang di Facebook itu, ya? Iyo, yang di Facebook. Belagak kan? Belagak kan aslinyo? Kenal dari Facebook. Iyo, kenal dari Facebook. Minumlah, ini minuman untuk kakak, ini minuman untuk adek Asi. Agek kawannyo mesen bae lagi. Eh? Minumlah dulu. Cuman duo ikok inilah? Iyo. Untuk adek Asi samo untuk kakak Eko. Oh iyo, gek dulu. Kenali ini cowok. Ah, adeknyo pasti. Tidak, cowok aku, Kak. Cowok aku, Ferel. Cowok Asi. Ini. Dio ni kemano-mano samo aku terus. Lah lamo jadiannyo. Jadi cowok Asi ke sini nemui kakak bawa cowok. Sudah, kalau cak itu kita kan lah ketemu, Kak, eh. Aku duluan be, Kak, eh. Aku nak pergi juga dengan cowok aku, ye. Samo cowoknyo nak pergi lagi. Betemu denget mak ini. Pergi lagi. Duluan ye. Duluan ye, Kak, eh. Iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada dak bayar duit? Ada. Ada. Duluan, Kak, eh. Iyo. Duluan.